Mosabere omonto okorokwa President William Ruto. Igoro naroche baruete estatement buna abana aba baitwe amasasi, aba bakwa bonsi pi baitwe eserekari yaito amasasi, ng'a nkobaakana bare. Gaki mwanye koigwa eserekari egoita abanto emekoro naende kobaakana? Eh? Mwanche gaki egento eke? Yaani nkio nkio goitora omonto omorase risasi akwe naende omanyete ng'a bono chibesa chiria chie tax ng'a naende nkobaaka nkobaakana ande. Inche bono nonya abanto bakoreta ng'a Ruto one term eki gioka geisaine. Togotwara serikali egoita abana abake naende omanye gototangasera ng'a bono nabaitete naende tiga mbaakane. Noria obaitete tarabwatwe abe ekume tomanye komanya ng'a oyo oitete abana aba totarachi gotumeka chibesa chie tax tobaakane. Obwatirwe obe ekerundu gose bono mobe nkogamba aye eh eh omo omweshimiwa oyo okorwa Kitutu igoro agatotebia ng'a intwe totige ase tore eserekari aa agatotebia ng'a rigereria buna ndagerete mbimbete inde buya tiga ndagere bono gakoragera abananchi intwe totige enchara ebaite ekiagera echae toigwete buna ekwana ase engaki eye Ruto buna aire obopresident. Richiiko riria Matiang'i riabegete riare kobeka rigori ng'a ndigenda inse, rigori riria Ruto okarusia. Bono morende ebonus morore, ase engencho ye richiiko eri Ruto airete.